Eh, alah, parik litak piti dak ado. Sayang. Eh, apo lah kanai padok tu? Eh, ari ujan ah. Eh, ko ado pondok ah. Wah, yo lambek ari mah. Eh, duduak dulu yo mah. HP ku masih di piti ko mah, dak saketek piti ko. Bisa bali nasi ko. Wah, kito ado bah, yo rasaki. Undang tu banyak taruih tu. Nah. Weh, iko kanyang parik eh, mah. Den bali nasi kan. Den bali bakso. Apo labiah? Ado nan lain ka cewek tu. Oh, iyo. Ado nan jomblo gitu eh. Banyak. Indak ah. Den jua murah tu ka kawan den bali kan. Pai den langsuang bali bakso. Oh, kanyang parik den, parik den. Eh, nah, ni supayo bunyi parik den nah. Ini dari deh. Layak. Gimana ini, Bang? Hari lah bayo hujan ya. Weh, ini lah. Pado cewek sih yo lamak, tapi salah ado yo dulu ah. Semua cewek-cewek gue lah, aku lah. Aden jua kini indak mungkin lah. Ari ujan lambek ah. Murah yo. Tapi ko cak turun satu leku lah tigo lah. Iyo, iyo. Tahu, tahu, itu tigo lah ko. Ya. Makan dulu. Weh, itu dah, dah. Wah, ko. Aku bangi ka den ko. Tadi cari dak tahu siapa. Innalillah. Hah. Dak, siko ado gitar awak tadi, dah. Hah, HP awak ni mano dah? Iyo dah, awak baru tibo lah. Di mano dah latak gitar dah tadi? Hah, di siko awak tadi, HP awak siko ah. Gitar awak situ dah. Aku tak ado ambiak tu siapo yo dah? Yo sudah dah, awak baru tibo lah. Mungkin tu ilang lah awak lah, mungkin kambiak sudah lah. Ah, barang amak awak di rumah salamaik, napa lah barang uda. Kau ambiak lah barang uda sudah lah. Hah, tak ado di uda lah. Eh, siapo yo lah yang ambiak gitar jo HP awak lah? Eh, dek tu dah, duduak dah siko lah, carito saketek lah. Yo, di siko dah latak tadi yo, gitar dah tu, dak sembarang sih dah mangecek ko. Iyo bana dah. Di siko awak tan HP awak tadi dah. Gitar di siko ah. Dak usah lah batele-tele dah. Jak tadi ah, di siko urang lanang sajo. Uda yang di siko nyo dah. Agiah lah lai dah. Samo ngecek se munco dah. Dak paralu sabuik takah itu bana munco dah ngecek dah. Uda batele-tele se mah dah, takok ka main tangan kok ka dah agiah HP jo gitar den. Eh, alah, jadi. Itu nan jadi dah. Eh, alah, yo, jan ujan labek ari yo sampai taduah. Indak jo mangaku ang tu. Eh, alah, yo. Ari ujan lah suasana angek ah, yo. BTW di ma kampuang lah? Eh, kau dak, ah, jadi tu awak tahu dah lah. Mano tahu sanak awak tu. Yo rancak di siko dah. Iyo tu ah, kok suko awak ka siko. Oh iyo dah. Bapo carito tadi dah? Oh iyo dah, sampai lupo. Yo panik mandaki ka ateh ko ah. Uda urang mano aslinyo, kampuangnyo dah? Ah, kok awak sabuik namo tampek tingga awak beko? Jan takajuik doh Uda beko. Oh, tu indak doh ka takajuik lah awak tu, dari ma bana kampuang Uda tu. Namo tampek tingga awak di Paris. Oi, jauah tambang Uda siko leh. Siko headquarter bom Sapanululuang, Uda dari Paris tu nak ka siko. Ah, tujuan Uda ka siko. Hoi, janlah takajuik doh Uda. Ah, sabananyo awak ko tingga di Parak Pisang. Ah, itu nan Paris-Paris cek urang tu. Wah, tetangga ado awak di Pargat. Leh, dah Pargat. Ah, di mano lah tu, dah baru kini awak mandanga Pargat tu dah. Di mano Pargat tu sabananyo ko dah? Kurang update Uda, pakailah Facebook, kecek urang tu ah, nak jaleh jo dunia ko, dunia ko digenggam awak dah, Pargat tu parak gata. Oh, jadi itu yang Pargat tu, parak gata. Iyo, bisuak awak pakai lo Facebook, cek urang tu suak bia nak tantu lo dek awak. Dunia yang laweh ko ah. Namo awak Sabrina. Namo cewek namo Uda mah. Itu lah nyagiah namo dek amak awak tu, baa pulo carito lai dah. Ndak galah dah. Lai dak acok kanai panyakik dah. Ha, tahu-tahu se dah awak. Lah lamo awak kanai panyakik dah. Yo lamo ndak tahu awak tu. Panyakik a Uda? Panyakik kanai campakan dek induak-induak. Eh, tukalah namo Uda tu di Kaka leh. Mati dek salah namo sudah suak. Eh, lah mah dah, mah dulu awak nyabik-nyabik namo awak mah dah. Namo Uda siapo? Namo awak Karbit ah. Hah, karbit jo anak pisang tu. Eh, ndak itu doh dah, ndak pamasak pisang tu doh. Karbit ni biasonyo, karbit awak nyo agiah tu dek amak awak namo. Ndak karbit masak pisang sabagai macam tu doh. Oi, ari lah sanjo. Gitar jo HP awak tadi ya, lah pi agiah lah ka urang pancilua eh. Bi banyak. Itu kecek Uda. Yo baliak awak kini lah. Bialah gitar Uda tu leh.